Orkan dör de Biskaya schippert. Ja, dat bün ik ok. Aver dor weer ik jüst so seekrank as vandaag. Un trotzdem heff ik miene Arbeit maakt, hier an Maschine. Jo harr geern mal bi tokieken wullt. Nee. Oder lever ok nich. Nee, lever nich, du. Also, Seekrankheit is kiene Schannen. De grote Admiral Nelson, de engelsche Admiral, ne, de is op jede Seereis seekrank ween un hett alle Seeslachten gewonnen. Oh, Admiral Nelson also. Un hett he denn ok all sien Kollegen op de Uniform neiht? Ja, dat weet ik nich, du. Dor hett mien Geschichtslehrer nix över schreven. Dor hebbt se den Mantel des Schweigens överdeckt. Na ja, Mantel. Bi mi to maken. Moin. Moin, Mimi. Na, woller wat kaputt? Ja, Slag in'n Propeller. Moin, Anni. Na, Rudi, wo geiht? Ja, maakt schon, ne? Un di? Ok so. Aver is gediegen. Dat rüükt ja jümmers noch so na't letzte Johr. Un ik heff höört, Basenborg is nu Luft- un Seekuroort worrn. Tja, dat gellt woll för de Stadt, aver nich för use Werft hier. Wi hier, wi sünd hier so'n Arbeitskuroort, nich so? Moin. Moin, Fru Sörensen. Oh, wat en Glanz in use schedderige Hütt. Na, Fru Petersen, smeckt de Arbeit hier noch? Wo smeckt dat Broot, wenn du kien Botter hest? Moin, Lars. Moin, Gerda. Segg mal, wat maakst du denn nu hier? Ik dach, du wullst vondaag mit na Uwes Seebesteigen. Wull ik ok. Man ik heff sehn, wat buten för 'n Seegang is. Un dor bün ik lever in mien Büro bleven. Is denn allens glatt gahn? Ja, glatt is dat richtige Woort. Op dat ole glitschige Deck, dor hett sik ja nüms mehr op de Been holen kunnt. Anni, kiek du doch mal even na. Nee, is nix slimm, bruukt nich wunnern. Oh, de kriggt ja dat hen, de weet ja, wo dat geiht. Anni, nu maak mal even, nu gah. Ja, ja. Na ja, wat maakst du denn noch mal hier? Wi mööt mal tosamen snacken. Ah. Du hest doch en beten Tiet. Beten, ja, wat hest du denn? Uwe Meed is ja nu doot. Un so veel as ik weet, gehöört de ganze Werft nu di to. Is doch so, oder? Tja, na den Gründungsvertrag is dat so. Arven hett Uwe nich hatt, Testament hett he ok nich maakt. Un somit bün ik nu Sörensen un Meed. Even. Ja, bitte. Moin. Bün ik hier richtig bi Sörensen un Meed? Ik meen, dat seiht goot so an. Ja, heff ik sehn. Sünd Se Herr Sörensen? Hebbt Se woll en lüttjen Moment Tiet? Ik wöör geern mal mit Se snacken. Dat düürt ok nich lang. Wi sünd denn eerstmal kloor, meen ik. Ik segg Dokter Blaschik Bescheed un maak denn mal en Termin mit di. Ja, den Dokter Blaschik, den kannst du di weer in de Hoor smeren. Dat warrt wi woll sehn, Lars. Ja. Tschüüs. Ja, tschüüs, Gerda. Oha, dicke Luft hier, wa? Wat? Ach, bloots so. Moin, Herr Sörensen. Ja. Mien Naam is Runge. Ja, wat kann ik denn för Se doon? Ik meen, nehmt Se doch mal eerst Platz. Danke. Ja, ik weet noch nich, of Se wat för mi doon köönt. Mien Naam is Britta Runge un ik kaam ut Rostock. Ach, kiek an. Rostock is. Wullt du en Sölvkopp? Ik heff twee, een langt nich. Sülvst inleggt? Nee, von Fischhöker. Also, denn mal her. Woso heff ik eenfach Ader anhollen? Na, wegen disse Breef hier. Wenn wi dat maakt, wat de wüllt, denn köönt wi de Werft en half Johr dicht maken, tünnenwies Bodden baggern un entsorgen, ne'e Eer opfüllen un en half Johr nich arbeiden. Un denn sünd wi pleite. Un de Hälfte von de Pleite steiht nämlich di to. So eenfach is dat. Ja, dat is doch woll en Schippsantrieb, weetst du? Vernehmt dat Water un bringt dat in Nanosekunnen to'n Kaken un de Damp, de hüert achterut un zzz, dat Boot, dat suust man blots so los. Un woso funktioneert dat Dings nich? Ja, de Druck is to hooch. Dat Gehäuse bröckelt foorts na en poor Sekunnen üm de Ohren, nich? Ja. Aver wenn dat mal klappen dee, dat weer 'ne Revolution. Dat weer. Hier, kiek mal, wat is dat denn? Du, dat süht ut as so'n Katamaran. Ja, en Offshore-Rennboot. Wo de rieken Snösel üm dat Genick afjagen. Tja. Dröff ik mal sehn? Ja, hier so'n Doppelrumpfboot, goot 16 Meter lang. Lüttje Kajüte, twee Mann Besatzung, kannst rümsusen as mall. En Sportboot also. Dat harrn wi doch ünner de Kategorie Geld ahn Enn. Ja, ja. Na dien Oort to denken. Ik denk över so. Dat sünd mien dree mal dree. Un de maakt sess. Dat is en beten Trick, de tellt aver nich. Ach, kiek mal her. So. Dien dree mal dree maakt nu acht un mien maakt nu söven. As ik dat al vörher seggt heff. Un nu sünd wi al en beten dichter binanner. Ik heff ümmer noch nich mehr. Weetst du wat? Düssen hier, den spennt wi. Un nu maakt dree mal dree söven. Un hest du noch nie so'n olen Kamin sehn in Huus, wo al lang nüms mehr in leevt? Fröher hett dor mal Füer in brennt. Un nu? Nu is dor gor nix mehr. Un jüst so kummst du mi vör. So, du meenst also, ik bün so'n Oort Dodendorscht oder so wat, wa? Tja. Aver dat maak di foorts. Wi hebbt bloots över dat Geschäft mitenanner to doon. Un dor blifft dat ok bi. Ha, dat is mi ok recht. Ik will bloots mien 1,5 Millionen hebben. Tja. Aver de will ik hebben. Na goot, ik speel mit, so lang as geiht. Aver mehr as 10 Millionen steck ik dor nich rin. Ja, is goot. Hand op! Un kei wat dat? Oh, dat is en goot Idee. So. Dat is en goot Stück. So, hier is dat Prachtstück. Dat süht richtig goot ut. Un wat kann ik nu mit so en Boot maken? Op Water rümsusen as mall. Un wat för Lüüd maakt so wat? Lüüd, de eenfach nich mehr weet, wat se mit ehr ganze Geld maken schüllt. Un bi de Fohrt, de so'n Boot lopen kann, dor warrt dat Water hart as Beton. Dor maakst du dat Krüüz mit kaputt. Höört sik an as en groten Namen. Tja, is doch. Woso maakt de Lüüd so wat? Tja, dor maakt de man kien Kopp üm. Dat versteiht bloots en Keerl. Wenn sien lüttje Fründ den Kopp hangen lett un he nix Speeltüüg bruukt. Wat is denn hier los? Nix. Wi moderniseert hier bloots so'n beten. Un wat hett ji dor? Geil. Doch en Rennboot? Och, dat is bloots so'n lüttjet Speeltüüg von Fründ von mi. En Offshore-Katamaran, wa? Junge Lied, ik glööv aver, mit so'n Ding mutt ik ok mal vörn, so in Original, meen ik. Mensch, Willi, lett dien lüttje Fründ ok al den Kopp hangen. Ach, Anni, Anni, doch en Fro hest du doch sowieso nich achter. Du, Lars, warr ik mal fragen, weetst du denn al, wann de ne'e Propeller kummt? Ja, in twee Daag mutt de woll dor ween. Du, denn monteert wi de foorts, denn kannst du glieks na de Wacht. Ja. Oh, segg mal, Michi, wo du jüst hier büst. Hest du nich Lust, us bi de Reklame för us Firma to helpen? Reklame? So. Michi, denn sett di hier mal even hin un legg dien Kopp en beten trüch. Ik möcht nu en beten an di arbeiden. Wat wullt du an mi arbeiden? An mi hett noch nie nich jemand arbeidt. Wi mööt di bloots so'n beten verännern. So. Man bi Hugo geiht dat woll immer annersrum, wenn ik wat mit Froonslüüd to doon hebb. Sühst du, nu lehrst du de Welt mal von en ganz anner Siet kennen. Un nu maak de Ogen dicht un legg den Kopp trüch. So, un entspann di. So. Un dat warrt nu en swatten Vullboort för di. Schöön orientalisch sexy. Kumm mi af dormit. Oh, ik mööt di en beten verännern. Du warrst nu Scheich. Scheich? Nee. Griechischen Reeder mienetwegen, aver doch kien Kameeldriever. Nu kumm her hier. So, un sett di hen un maak de Ogen dicht, anners warrt dat hier nix. So. Mi warrt ganz bange. Oh, denk ümmer fein an den goden olen Whisky. Aver nu weet ik ja ümmer noch nich, worüm dat hier geiht. Wüllt Se mi dat denn nich noch mal vertellen? Beter is, wenn du dat nich weetst. Wat du nich weetst, dat kunnst du ok nich verkehrt maken. Un denk doran, drink kien Alkohol, solang de Lüüd di sehn köönt. Von nu an büst du Mohammedaner. Un dat seggst du nu eerst? So, bitte sehr. Hier, ne? So, de Herren scheint mit ehr Snackeree fertig to ween. Wenn Se denn noch wüllt, denn köönt Se foorts mit Herrn Sörensen snacken. Dat is nich mehr so ielig. Köönt Se mi seggen, wer disse Keerl even weer? Deit mi leed, Fro Sörensen, aver us Kunn leggt groten Weert op äußerste Diskretion. So, meine Herren, kommen Sie. Das hier ist unsere neue Watercobra. Oh. Ein wirklich außerordentlich wirksames Gerät und dazu völlig neu entwickelt. Wenn ich es Ihnen mal ganz kurz erklären darf. Goot, sehr goot. Moin, Fro Petersen. Moin, Fro Sörensen. Wat is denn dat för 'ne Stretchlimousine, de vör 't Huus steiht? Oh, de höört disse Herren to, de Fro Runge inladen hett. Leider sünd se ehrder kamen, as ik dacht heff. Aha. Düsse Fro Runge, wat is dat egentlich för ene un wo kummt se her? Dat weet ik bit nu so akkurat ok nich. De is hier eenfach opslahn, hett allens op 'n Kopp stellt. Ik glööv, dat is so 'ne Oort Industriespionin oder wo sik dat nöömt. Industriespionin? Hier? Wat schall se denn hier woll utspioneren? Wie goot sik mit Schrott hanneln lett? Nee, de is wat ganz anners. Meine Herren, möchten Sie noch unsere Produktionsstätte mal sehen? Ah, dor schmutzig, ja? Besser nich. Bei uns doch nicht. Wir produzieren selbstverständlich staubfrei. Oh, gut. Dann sehen wir uns an. Dann kommen Sie bitte mit, meine Herren. Hier lang. Macchina furioso. Oh. Worüm laat wi se denn nu eenfach nich dor? Eerstmal laat se dat ankieken un sien Okay geven. Ehrder kummt de Else nich woller in Fohrt. Lars, wo is de överhaupt? Vanmörgen heff ik sehn, is se wegföhrt un nu is meist noch een. He verhannelt doch över de Tokunft von use Werft. Egentlich kannst du stolt ween. Diene Else hier, de is dat letzte Schipp ween, wat hier bi Sörensen un Meyer repariert worrn is. Von nu an gifft dat use Werft nich mehr. Ja, heff ik al mitkregen. Ji wüllt jo in Tokunft wedder Sportboote boen un so wat. Hier, in dit ole Huus, dor heff ik mi op mal richtig goot föhlt. Ja, hier kunn ik blieven. Is bloots schaad, dat nu allens afreten weern schall. Ach, nu fang du ok nich an un weer sülvst överteugen. Ik heff di Dörung un du? Ja, so meen ik dat doch nich. Aver so en Huus as dat hier, dat heff ik noch nie sehn. Dat sünd doch twee Hüüs in een Huus. Mit Halle, Salon un grote Köök in de Midd. Du hest dien egen Welt un müsst doch nich alleen ween. So weer dat ok dacht. Twee Kompagnons, een Idee, een Firma. Un deswegen is dat ok so lang goot gahn. Aver wat wullt du rut? Segg mal, lett sik so en Huus ok nee boen? Wi boot en Modell, een to een. Anreten över twee Wüsen un Pressen. Denn maalt wi dat fein bunt an, föhrt dor Wieken üm rut un denn jaagt wi de ganze Schiet in de Luft. Richtig. Un de ganze Welt, de lacht sik över uns kaputt. Un wi köönt ganz in Roh en nee Geschäft anfangen. So, dat gefällt uns, un los, mal anfangen. Och, Moment, man nich so gau. Ole Firma oplööst, ne'e Firma grünnt, Problem ut de Weltschaft. Meenst nich, dor kann een opstahn? Kann een los? Jo. Kloor gifft dat noch en Calvados. Jung, ik maak ok dree Krüze, wenn wi dor rut sünd.